malhechor se convirtió, clavado en una cruz. Y vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Y yo también mi pobre ser allí logré lavar. La gloria de su gran poder me gozo en ensalzar, me gozo en ensalzar. Se sumerge en él, que se sumerge en él, donde lava cada cual las manchas que hay en él. Por su sangre hemos sido limpiados, hemos sido lavados por esa sangre tan hermosa, la cual derramó en la cruz. Necesitamos de esa sangre. Y muchos, para poder entender que por él somos limpios, somos justos, somos santos, somos perfectos, somos aceptables. Ante Dios por la sangre de Jesucristo. Vamos a seguir Hay tribulación, será muy triste estarme aquí, muy lejos, sí, del Salvador, pues moran ya con él allí los redimidos por su amor. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Perfecto amor yo encontré en la mansión del Salvador. Perfecta paz allí tendré, mejor que la que gozo hoy. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Entonces sí, yo gozaré de toda la felicidad. Y cuando Cristo reinaré por toda la eternidad, allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. El verdadero gozo lo encontramos en la palabra, como dice este himno, ¿no? Entonces sí, yo gozaré de toda la felicidad y ya con Cristo reinaré por toda la eternidad. Por Jesucristo podemos recibir la herencia a la cual Dios le permite, ¿no? Solo por Jesucristo podemos avanzar, recibir ese amor, esa paz, esa felicidad, recibir aquello que Dios quiere darnos, aquello que a Él le sobra y que nosotros necesitamos un poquito nada más. También así podemos compartir con aquellos que quieren escuchar de la palabra. También tenemos las redes sociales mediante Facebook, YouTube. También podemos compartir, ¿no? Para que otros puedan escuchar la palabra. También mediante la Radio Jerusalén podemos escuchar las alabanzas, las prédicas y también que Dios pueda dirigir nuestra vida. Así también los hermanos podemos estar juntos en la iglesia, escuchando, compartiendo, recibiendo la palabra. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 373. Himno 373, Buscad primero. Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. No solo de pan el hombre vivirá, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, Buscad y hallaréis. Llamad, llamad y la puerta se abrirá. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Pedid, pedid, y la puerta os se abrirá. Llamad, y la puerta se abrirá, dice, ¿no? Solamente por Jesucristo podemos recibir esa promesa la cual Él nos da. Donde vayamos, donde estemos, siempre compartamos el Evangelio y la puerta se abrirá. También pidiendo, ¿no? Tal vez alguna situación o dificultad tenemos, podemos pedirle a Él también para que pueda solucionar, para que Él pueda poner la paz en la tormenta. Solo por Jesucristo podemos avanzar de esa manera. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 409. Himno 409, Oh, qué amigo nos es Cristo. Oh, qué amigo nos es Cristo, Él llevó nuestro dolor y nos manda que llevemos todo a Dios en oración. Vive el hombre desprovisto de paz, gozo y santo amor. Esto es porque damos todo a Dios en oración. Vives débil y cargado de cuidados y temor, y Jesús, refugio eterno, dile todo en oración. Te desprecian tus amigos, cuéntaselo en oración. En sus brazos de amor tierno, paz tendrá tu corazón. Jesucristo es nuestro amigo, de esto prueba nos mostró, pues sufrió el cruel castigo que el culpable mereció. El castigo de su pueblo, en su muerte él sufrió. Cristo es un amigo eterno, solo en él confío yo. Solamente podemos confiar en Jesucristo, en que Él va a trabajar en la situación, en que Él va a hacer que cualquier dificultad pueda también pasar, así también como la tormenta, la cual venía en los tiempos en que estaba Él en la tierra, ¿no? Había gran situación y gran dificultad, pero Él podía poner y dar la paz en los corazones de los que con Él estaban. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 477. Himno 477, Paz, paz, Cuán dulce paz. En el seno de mi alma una quietud se difunde inundando mi ser. Una calma infinita que solo podrán los amados de Dios comprender. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Qué tesoro yo tengo en la paz que me dio, y en el fondo del alma ha de estar, tan segura que nadie quitarme podrá, mientras miro los años pasar. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Sin cesar yo medito en aquella ciudad, el autor de la paz he de ver. Y en aquel himno más dulce que hablar de cantar, de su paz nada más ha de ser. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Alma triste que en ruedo conflicto te ves, sola y débil seguir. Haz de Cristo tu amigo, pues fiel siempre es, y su paz tú podrás recibir. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Buenos días, hermanos y hermanas. Nuevamente tenemos servicio dominical para poder adorar y glorificar el nombre de Dios. Y esta mañana, ¿no? Dios nos da gran bendición y también pienso de que Dios tanto quiere que vivamos para Él. Me veo que no estuve en Sucre, pero muchos pastores llegaron y hubo gran movimiento. No sé si yo nomás estaba, pero mi corazón, me veo que cada pastor que llegaba o han recibido en Sucre, ¿no? Aunque aquí no había movimiento, pero bastante Dios ha trabajado. Eso podía sentir y también veo que 2025 está llegando, entonces nosotros debemos participar, aunque no ahora, desde ahora, pero podemos orar a Dios y pensar, ¿no? Cómo va a guiar Dios. Sí, en esta mañana, para el servicio dominical, vamos a invitar para que pueda orar a Dios el hermano Edwin Pucho, él va a orar. Buenos días, hermanos y hermanas. Vamos a orar. Señor Dios Padre, te agradecemos, Señor, primeramente por la salvación que tú nos has dado, Señor. Agradecerte también por la iglesia que tú nos has permitido aquí en país Bolivia, Señor. Y también este domingo escucharemos también tu palabra, Señor. Para eso, Padre, pedirte que usted pueda traerlo a este lugar, a mis hermanos y hermanas. Así todos juntos podemos alabarte, glorificarte, tu obra que tú nos has ayudado a cada uno de nosotros, Señor. Por eso, Padre, en esta mañana, este culto, te encomendamos a ti en tus manos, Padre. También a través de tu siervo pastor, nosotros este día vamos a escuchar tu palabra, Señor. Y también permítanos un corazón abierto para que su palabra pueda ayudarnos siempre en nuestro corazón, también en nuestra vida de creencia también, Señor. Así, en esta mañana te lo pedimos todo esto y encomendamos en tus manos, orando en el nombre de tu Santo Hijo amado, Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, muchas gracias. Cada momento, ¿no? Ahí Dios trabaja y también, como en la mañana, podemos escuchar testimonios, canciones, coro, todo eso. Por eso mejor que cada domingo, ¿no? Llegando muy más temprano, entonces podemos aprovechar todas las presentaciones que hay en la iglesia. Ahora el testimonio, es tiempo, ¿no? Es hora de testimonio para que podamos testificar. Entonces, en esta mañana vamos a invitar al hermano Eddie Mollo, que nos va a compartir su testimonio, cómo Dios está trabajando, cómo Dios está obrando. Así vamos a recibir al hermano Edwin. Hola, buen día, buen día, hermanos. Es mi primera vez testificando, ¿no? Desde que llegué aquí a la ciudad de La Paz. Yo vengo de Tarija. Vine por un propósito aquí a La Paz, ¿no? Vengo por prepararme para entrar a instituciones militares. En mi caso, me estoy preparando para poder entrar a la Escuela Militar de Música del Ejército. Y mi pastor, ¿no? Una vez también me decía, ¿no? ¿Por qué tú no expresas? Siempre estás ahí atrás, estás ahí escondido, ¿no? Y dije, ya, pues ya se acercan mis exámenes. Dije, ya de una vez, dije, ya testificaré. Y así, ¿no? Desde el principio, cuando llegué acá, no conocía a nadie, no sabía de la iglesia, ¿no? Porque nosotros de Tarija, mis padres y mis madres solamente escuchan las prédicas de pastor Gabriel King nomás. No conocíamos mucho aquí. Y cuando llegué acá, no sabía cómo hablarle a pastor, ¿no? Pastor Andrés. Y mediante mi tío Abraham, mi tío Abraham recién Recién se hizo pastor, ¿no? No sé si lo conocen, predicó un día miércoles, se fue a Ecuador, lo mandaron. Y mediante él, ¿no? Pude conocer también aquí la iglesia de La Paz, porque no conocía yo nada. Y poco a poco fui, ¿no? Conociendo más hermanos, algunos capaz ya me conocen, ¿no? Y así, y en estos tiempos, ¿no? Estuve viviendo muy, ¿cómo se puede decir? Muy cerrado, muy, muy preocupado, ¿no? Porque hago caso más que todo a mi mente, ¿no? A mi carne, se podría decir así, por el tema de mi postulación. Digo, no, ¿y si no apruebo, qué voy a hacer? Digo, y si no entro, ¿qué voy a hacer? Aunque me estoy preparando, ¿no? Estoy preparando tanto físicamente, intelectualmente, ¿no? Estoy bien preparándome, pero siempre entra ese pensamiento, ¿no? Y si no lo logro, ¿qué voy a hacer? Y si no entro, ¿qué voy a hacer? Digo, ¿no? Porque tengo mucha competencia, no es solamente ir y dar el examen, ¿verdad? Porque tengo mucha competencia. Mis compañeros igual están postulando igual y digo, pucha, y algunos son mejores que yo hay veces, ¿no? Porque lo veo, ¿no? Porque algunos hacen rapidito matemáticas y yo tengo que estar ahí craneando todavía, ¿no? Viendo cómo hacer y entrego último. Y eso a veces igual tipo pensativo salgo, ¿no? De mi instituto, digo, pucha, no puedo resolver esto, ¿y cómo quiero postular? Digo, ¿cómo voy a postular si no puedo resolver un simple ejercicio? Y este tiempo, ¿no? Yo hablaba con evangelista Rubén también, y decía, evangelista, tengo miedo, ¿qué puedo hacer? Tengo miedo, le decía. ¿Por qué? Me pregunta, ¿no? Es que tengo miedo a reprobar el examen, porque si es que repruebo sería un año así, un año al aire, ¿no? Un año así perdido para mí. El año pasado recién terminé yo mi servicio militar. Y digo, ya 2 años más, y si pierdo este año más, ya sería 2 años, ¿no? Porque uno ya fue en el servicio militar, y este año ya sería preparándome, sería, ¿no? Pero, y evangelista Rubén me decía, ¿no? Pero búscate una promesa con qué pararte firme, ¿no? Con qué tener fuerte tu corazón, me decía. Y yo no tenía, pues, me dijo, ¿cuál es tu promesa? Ah, no, no tengo, le decía, solamente tengo mi salvación nomás, que es Hebreos 10:17. Y entonces, ¿cómo piensas estar fuerte? Y yo quiero compartirles, ¿no? Esa promesa, ¿no? Que ahora me pone así firme, ¿no? Con mi carrera. Es Salmos 37. Salmos 37:4. ¿Lo tienen? Bueno, lo voy a leer. Dice: "Deleítate asimismo en Jehová, y él te concederá las peticiones de tu corazón. Encomienda a Jehová tu camino y confía en él, y él hará". Y esa es, ¿no?, mi promesa con la que me tengo firme, ¿no? Ya digo, ya por más que me preparé, por más que ya estoy así al 100%, porque hace poco igual me hice mi revisión médica y, o sea, estoy perfecto en mi cuerpo, todo, no tengo ni una lesión, no tengo cicatrices, no tengo tatuaje, que eso, más que todo exigen, ¿no?, las instituciones militares que no tengas, ¿no?, algunos cortaduras, tatuajes, nada, ¿no? Y así este tiempo, ¿no? Muy, muy preocupado andaba porque el tema de postular igual no es fácil, hay que hacer trámites, hay que, ustedes saben, ¿no? Para instituciones militares entra más que todo dinero, puro dinero, dinero, dinero. Y eso que solamente estoy tramitando, ni siquiera entré todavía. Y así, ¿no? Esta palabra me pone firme, ¿no? Solamente me dice esta palabra: "Confía en Dios y espera, ¿no? Ten fe en Él y espera", porque aunque mi evangelista Rubén igual me decía, ¿no? Ya confía con lo que sea Dios y también estate preparado para un sí y para un no. O sea, me dijo: "Estate preparado para aprobar o reprobar", me dijo, ¿no? Pero aunque yo quiero aprobar, ¿no? Y así esta palabra me tiene firme y eso quería compartir, hermanos. Gracias. Y muchas gracias, hermano. Así nosotros hemos escuchado testimonio del hermano, ¿no? La verdad que Dios, domingo pasado hemos escuchado, mientras que Joiada guiaba, era excelente, ¿no? Yo creo que nosotros podemos ser manejados por Dios, sería muy bien. Así vamos a seguir con las presentaciones. Ahora vamos a invitar al canto Esperanza, ¿no? Como cada domingo ellos están interpretando o están cantando para nosotros, para que nuestro corazón se abra más para poder escuchar la palabra de Dios. Porque Dios trabajando, ¿no? Para que nuestro corazón también sea más unido, ¿no? Con Él. Semana pasada, o es decir, anterior domingo o sábado, fuimos a Sucre, ¿no? Como la guía de casados, el hermano Peter nos ha invitado, vayamos, ¿no? Para allá, entonces por eso fuimos. Y hemos recibido gran gracia y gran bendición. Los hermanos que van a cantar, van a cantar Tiempo de clamar, Solo por tu amor. Vamos a recibir con un fuerte aplauso. Sí. Buenos días, hermanos. Es una gracia muy, muy grande, ¿no?, para nosotros. El grupo no está completo, pero aquí con el hermano jamás dejaremos de alabar a Dios hasta que Dios nos dé la vida. En una samba yo quiero hablar de la Santa Cruz, donde llevaste mis culpas y pagaste todo por mi salvación. Donde llevaste mis culpas y pagaste todo por mi salvación. Despunta la madrugada y me despierta tu amor. Mientras escucho los trinos, aprobo mi amargo y escucho tu voz. Mientras escucho los trinos, apronto mi amargo y escucho tu voz. Y en el tumulto impensado de todas partes estás. Y cuando menos me espero, baja tu presencia y me llena de paz. Y cuando menos espero, baja tu presencia y me llena de paz. Hay muchos que no lo nombran en sus canciones jamás. Es que el medio dio la vida y de él yo dependo y de él voy a hablar. Es que él me dio la vida y de él yo dependo y de él voy a hablar. Yo canto de Jesucristo y proclamo su paz. Mi contrato es con el cielo, a Dios di mi alma, mi vida y mi hogar. Mi contrato es con el cielo, a Dios di mi alma, mi vida y mi hogar. Y en el tumulto impensado de todas partes estás. Omnipotente tú eres, todopoderoso León de Judá. Omnipotente tú eres, todopoderoso León de Judá. Bellas palabras de vida son las de Cristo Jesús, bellas que alientan mi alma, dan fortaleza y luz. Bellas palabras de vida que cambió todo mi ser. Bellas palabras que nunca en la vida había escuchado hasta hoy. Bellas palabras que nunca en la vida había escuchado hasta hoy. Bellas palabras de vida son las de Cristo Jesús, bellas que alientan mi alma, dan fortaleza y luz, bellas palabras de vida que cambió todo mi ser. Bellas palabras que nunca en la vida había escuchado hasta hoy. Bellas palabras que nunca en la vida había escuchado hasta hoy. Bellas palabras que nunca en la vida había escuchado hasta hoy. Bellas palabras que nunca en la vida había escuchado hasta hoy. Sí, agradecemos a los hermanos. Cada domingo, ¿no? Ellos están cantando para nosotros, ¿no? Para que nuestro corazón pueda preparar para poder escuchar la palabra de Dios. Y durante toda la semana o nosotros salimos a trabajar o pensamos en otra cosa, cómo trabajar, nada más, ¿no? Bueno, en mi caso, ustedes tal vez todos los días piensan en Dios, pero en mi caso solo pienso de lunes a sábado, ¿qué tengo que hacer? Todo eso. Pero domingo, llegando aquí, ya cambia, porque necesitamos escuchar la palabra para poder avanzar, ¿no? Entonces, ahora también vamos a escuchar otro coro de niños. Los niños, ¿no? Se están preparando para el futuro. Yo pienso que para los futuros cantantes van a ser, pienso. Vamos a escuchar dos canciones. Ya se fue. Después otro es No seré movido. Vamos a recibir con un fuerte aplauso a los niños. Se fue, el dolor de mi alma ya se fue. Ya se fue, ya se fue, ya se fue. El dolor de mi alma ya se fue. Lavó mis pecados, la sangre de Jesús. Aleluya, ya se fue, ya se fue, ya se fue. El dolor de mi alma ya se fue. Me quitó, me quitó, me quitó. La pesada carga ya me quitó. Me quitó, me quitó, me quitó. La pesada carga ya me quitó. Lavó mis pecados, la sangre de Jesús. Aleluya, ya se fue, ya se fue, ya se fue. El dolor de mi alma ya se fue. No seré movido, Jesús me salvó. No seré movido, vivo en su amor. Como el árbol plantado en las aguas, movido no seré. Oh Señor, no seré movido. Oh Señor, no seré movido. Como el árbol plantado en las aguas, movido no seré. Oh Señor, no seré movido. Oh Señor, no seré movido. Como el árbol plantado en las aguas, movido no seré. Firmes. Saludo. A la tarde van a cantar otro. A las 3 de la tarde tenemos nuevamente, ¿no? Culto, entonces ellos van a cantar. Creo que como niños no piensa mucho, ¿no? Acepta tal como está. Nosotros en esta mañana, también como niño, vamos a recibir la palabra de Dios por medio de Pastor Andrés Lim, que nos va a compartir la palabra. Entonces, ahora, a continuación, vamos a invitar coro Nueva Alegría. Ellos van a interpretar dos canciones, Señor, tú me llamas por mi nombre, y el segundo es Señor de amor. Entonces ellos cada domingo, ¿no?, preparan para nosotros también, para que nuestro corazón sea más blando para poder recibir la palabra de Dios. Vamos a recibir con un fuerte aplauso a coro Nueva Alegría. Señor, tú me llamas por mi nombre desde lejos, por mi nombre cada día tú me llamas. Señor, nada tengo para darte, solamente te ofrezco mi vida para que la uses tú. Señor, hazme hoy un siervo útil que anuncie el mensaje, el mensaje de la cruz. Señor, tú me llamas por mi nombre desde lejos, por mi nombre cada día tú me llamas. Señor, nada tengo para darte, solamente te ofrezco mi vida para que la uses tú. Señor, hazme hoy un siervo útil que anuncie el mensaje, el mensaje de la cruz. Señor, tú me llamas por mi nombre desde lejos, por mi nombre cada día tú me llamas. Señor de amor, Señor de amor, es mi Padre Dios, Dios de bondad. Señor de amor, el Hijo de Dios. Me oye Dios. Señor de amor, Santo Espíritu. Sí, muchas gracias, hermanos. Ellos cada domingo, antes de escuchar la palabra de Dios, por medio de pastor Andrés Lim, quien nos va a compartir la palabra, también por medio de él hemos recibido gran bendición y así está Dios trabajando en nuestro corazón, ¿no? Por eso llegando más temprano podemos escuchar todas las presentaciones. Entonces, ahora también vamos a ver el video promocional de la Universidad de Corea del Sur. También al mismo tiempo pueden aprovechar, ¿no?, para llenar los asientos. Los que están atrás pueden pasar adelante, así llenando muy bien podemos escuchar la palabra. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 그대의 머릿결 같은 나무 아래로 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다. 꿈에 보았던 길, 그 길에 서 있네. 설렘과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들, 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 햇살이 눈부신 곳, 그곳으로 가네. 바람에 내 몸 맡기고 그곳으로 가네. 출렁이는 파도에 흔들려도 수평선을 바라보며 햇살이 웃고 있는 곳, 그곳으로 가네. 따따라라라라라, 따따라라라라, 따따라라라라. 나뭇잎이 손짓하는 곳, 그곳으로 가네. 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해. 너의 목소리가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. Estaba apagado. Y así hemos escuchado diferentes presentaciones. Ahora también vamos a escuchar, ¿no?, la palabra de Dios, porque es muy importante para nuestra alma. Vamos a invitar al pastor Andrés Lim, que nos va a compartir la palabra de Dios. Sí, muchas gracias. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Esta mañana vamos a buscar San Marcos, el libro de San Marcos, capítulo 7. Desde el versículo 24 voy a leer. 24 hasta 30 voy a leer primero. Ya todos encontraron, hermanos, el libro de San Marcos, capítulo 7, desde el versículo 24, voy a leer. Aquí el monitor sale eco. ¿Sí? Pues antes de hacer, puede probar los tabs, siempre simulacro antes de, sí, hacer, para que no tenga problemas, sí, en el momento. Porque mucho confían staff, por eso no ensaya, no hace simulacro. No es una vez, varias veces hablando, repitiendo, no escucha. No entra palabra, por eso sucede eso usted en su vida, sufre. Cada día, cada evento, lo mismo hace. Un trabajo albañil, mismo trabajo. Pero no escucha a ustedes. Por sucede eso, sufre ustedes, está. No debería estar ahí ustedes. Otra persona mejor. Ya San Marcos, hermanos, capítulo 7, desde versículo 24 voy a leer. Levantándose de allí, se fue a la región de Tiro y de Sidón. Y entrando en una casa, no quiso que nadie lo supiese, pero no pudo esconderse, porque una mujer cuya hija tenía un espíritu inmundo, luego que oyó de él, vino y se postró a sus pies. La mujer era griega y sirofenicia de nación, le rogaba que echase fuera de su hija al demonio. Pero Jesús le dijo: "Deja primero que se sacien los hijos, porque no está bien tomar el pan de los hijos y echarlo a los perrillos". Manq'aptasipxpan, janiwa wakiskiti wawanakata t'anta apaqasin jisk'a anunakat churaña. Warmisti Jesusarux sarakïnwa: Ukhamax Tata, ukampis jisk'a anunakapachawa mesat jalaqtata suyasinxa manq'apxi, wawanakasa jalaqtaykisa uka manq'a t'unanaka. Jesusasti ukharux sänwa: Walik sasktaxa, sarxam, ñanqha ajayuxa phuchhamatxa mistsuwayxiwa. Warmisti utapa purisinxa, phuchhaparuxa jikxatxänwa, ñanqha ajayuxa jupat mistxatawayxataynawa uk uñjarakïna. Sucre markaruwa saratäskän uñakipiri, ukaxa mä tantachawi mundial, tantachaw utjani, campamento mundial, jall uk uñakipiriw saratäskäna. Ukhamarakiwa Sucremanxa utjarakiwa carcelaxa, ukaxa watañ utaxa, jall ukaru puritäskarakïnwa. Uka mä marata wakicht'asipxaraki, aka markar jutaña, Bolivia markar jutañatakixa, uka yaqha markanakatxa. Taqi markanakata pastoranakaw purt'anipxarakini. Mä mara faltkipan jupanakax pasajenakapxa alasxapxäna. Pä uruwa ukax apasirakini. Ukatxa Paraguayru nayraqat purt'apxani. Ukatxa ukhama uñakipt'anawapxani Paraguay markana. Ukatxa jupanakaxa Santa Cruz markaruw purt'anipxani. Ukatxa Bolivia markaru purt'anxapxani. Ukax pastor Sinon Gunskiwa Corea markat jutani. Ukax jumaraki uñakipaski. Ukax pastor Kilchon jupawa Sudamericanxa mä cargo churata wakicht'añapatak uka campamento mundialxa. Pastor Kim Chunson jupawa wakicht'añatak wakicht'ataxa. Argentinat purt'anipxi, Perúat ukhamarak, Colombiat ukapachparak, Ecuadorat. Ukat mä juk'ita Ecuadorat jutir pastora ukax mä juk'it perjudikt'ata uñjasirak, jani lusa utjit sipi uka markanxa. Ukhama uka pastoranakamp jikthaptapxayät Sucre markana, ukat wali sum amuyt'apxayät kunjams lursnan ukanakxa. Chuquisacan gobernadorupas nanakamp jikthaptarakin mä conferencia utjäna San Francisco de Javier uksansa ukhamarak. Ukatxa bloqueo utjarakïna. Ukatxa aeropuertota, este, alcalden parlakipañ uka thakinxa bloqueo utjäna. Ukatxa maysat nanakax sarap. Ukatxa mä qulluru makhatat ukat saraqanirak yaqha thakinakat jutapx maysa thakinaka. Camionanakasa walipiniw jutarakïnxa, filasipxän uka bloqueonak pasjañatakixa. Gasolin warantañataki wal jach'a siqinaka utjäna. Ukhamaw wali, jan walinak, pero nanakax wakt'ayaptwa Sucre markas purisaxa, gobernadoramp jikthaptañatakixa. Ukatxa yaqha iglesianakampiw jikthaptapta, Tarija markankiri, ukatxa mä yatichäwi amuyt'añ tuqita parlakiptapxayät. Ukat gobernador jaqinakamp ukhama purintanïnxa, yanapirinakapampi. Ukatxa, ukham purt'asaxa, pastoranakaxa, wal jupanaka parlxayapxäna, kunjamsa amuyt'snax, educación de la mentalidad satän uka yatichäwixa, jupanakax ukan mayaruki tukt'asin yatiqt'apxäna. Autoridadanaka, jaqinaka, jani, ukatxa nayaxa traduciskayätwa castellano, jupanakax coreano aruta parlapxäna, nayaxa castellano arururakiwa jaqukipayät, traduskipayätxa. Ukham ist'asaxa p'iqixaru chuymaxaru mantxarakïn jupanakax, nayax facilak parltxa. Nayax wal ukxa yatiqxarakiyätxa. Pastoraxa wali jupaxa chuymapax utjänxa, kunjams jupax parlakipt'aspa ukanakxa. Tukt'ayxasinxa, Santa Cruzaru puri nayraqatxa. Santa Cruzaru purini. Ukatpï Sucreruxa, recién jutasiptxa. Ukatxa jichhaxa Sucrenkasaxa jichha vueltatawa Santa Cruz markar kut'xani, Santa Cruz markatxa Corea markaru kut'xarakini. Sucrenkasaxa, aeropuertonkasaxa, mä ch'iyaru qinayaw jitxatanïna aeropuertoruxa. Ukatxa walipiniw granizaña qalltaxarakïnxa. Chhijchhixay wali fuertepini purxäna. Ukataw mä autot apxaruwapta, Cochabambaru purt'apxayät. Cochabamba iglesiaru purt'apxayät. Cochabambatxa, recién avionat sarxaptxa Santa Cruz markar. Ukhama, nika bloqueonak utjäna, kunaymaninakapi nanakax atipt'apxayätwa. Wali, wali ch'am tukt'atana, pero Tatituxa taqi kuns wakt'ayiwa, jupax wakicht'änwa taqi kunsa, sarakïn uka pastoranakaxa. Tatitur Dios pagarapta nanakax. Ukatxa Corearu kutt'awaxiw jupaxa. Corear jani sarka Santa Cruz markanxa tiempo p'uchaskänwa, mä juk'itx parlakipt'awapta. Amuyataxat natak wali ch'amjamänwa. Diosaxa yanapt'apxitän nanakaruxa. Ni nanakaxa polvonwa thakinxa wali laq'akiw chhuktaskäna. Ukhamaw alcalde tuqinxa reunión lurapxarakiyät lup'iwixansti, amuyataxan walt'añakirak sä sayätwa. Tatitux yanapt'apxitänwa. Chuymaxana, kunas nan chuymaxan qhipat'anxa, Diosax yanapt'apxitu, sasin. Pastor, walt'aña walipuninxaya, ukat jupax sänwa, Diosa yanapt'istu taqi kunan, sän. Ukat pastorax naru uñch'ukituwa. Nayax Santa Cruz Sucrer, nayax wal ch'am tukt'ayät, pero uka pastorax situwa, janiw jumax kuns lurktati, Diosaxay lurix sasaw situx. Walja qullqi nanakaxa gastapxa, hotelanak, manq'as, nanak qullq walja uskt'apxa. Mä 5000 dólar nanakax jiwasax gastpachätanxa. Janiw wal lurtat, anataskmachaktaw, sakiw narux sawayxitu. Kunjams nayax anatirist pastorampi, jall ukham sayät nayax. 5000 dólar gast pasakik, sasa uka pastorax sitänxa. Nayax lurañanakax walt'ata uk apanukusa Boliviar juta. Kunarat sumax Bolivia juttax saraksmasa, nayax Bolivia jutäwa, sasa. Nax conferencia universidadan lurañ munta saraksmasa. Jumax tantachtapita universidadan, Universidad San Francisco de Javier ukan tantacht'ätaw nayax conferencia churax, sasaxay sismax sasaw situwan. Taqi universidadankinak qillqayasipan. Wakicht'ayaptwa alcaldempisa, gobernadorempis conferencianak wakt'ayaptwa. Autoridadkas reunionakapa educación de la mentalidad ukanxa, uka Universidad San Francisco de Javier uksa tuqinxa, janipi wakt'ayxañjamäxäntix, walt'at pastornak jutänxa. Uka pachpa horarakïnwa conferenciasa, reunionasa. Ukatxa wali juk'amp sumachixay autoridadnaka reunión lurañax sasaw sapxayäta. Walja tiempo utjkänti. Ukatxa reunionak utjänwa. Uka Sucre markan universidadun presidentenakapas ukankarakin, ukhamarakiwa alcaldian equiponakapas tantachasipxan. Walt'atapunin reunionanaka. Ukatxa kawkhanti evento apaskani campamento mundialxa, ukarus uñjkis sarapxarak. Ukaxa 200 centenario 2025-nxa, ukharu sarapxarak uñjirixa. Ukatxa concierto luraña munapta Coro Graciampi. Ukat Coro Graciawa, ukanxa q'uchunak q'uchuni. Ukaxa campamento mundial, jall ukana uñist'ayañataki. Taqi markankirinak uñjapxañapat. Ukax sañ muniwa polideportivo satarakip ukawjitax, mä concierto utjän. Coro Graciampi ukhankañ. Ukax phuqhantaniw sasaw lup'ipta. 12.000 persona ukaru mantaspax sasaw sapxitäna. Khititi ukat sapxän, juk'ampi waljaw mantan jaqix sasaw sä jupanakax amuyt'apxäna. Mä 15.000 mantaniw sasaw säna. Qawqhäqs munixman, 20.000 persona uskuntay munapxäna. Nanakax 3.000-ak munapxäna. Ukhama 15.000, 20.000, ukhaw mantanix säna. Amuyunakaxa jupanxa mayja, nanakanx mayjänwa. Ukat qillqayasipxañamaw waynanakaxsa. 30.000 waynanaka. Qhanis jichhaxa qillqayasiptax 600. 30.000 jaqinakaw ukankañapax. Kuna lurañas wakt'istuxa. Ukankaksnati. Ukat jiwasaxa, ukhamaw ukhar purt'añasaxa, nanaka uñjt'aniptwa. Jornala ukankañ munapta. Janiw gasolina utjkiti, transportexa, gasolinaxay gaschixpat. Ukaw janak lursnasti sasa amuyt'apta. Ukna Coro Gracia ist'apxani. Taqi jaqinakaw jutapxani, ukhar purt'anisax ist'apxarakin, uñjapxarakin. Janira Corea markar kutt'xasa pastoraxa, janit amtaskta. Kun sumax parlayät, kunapachat juma parlakiptan ukaxa. Naxa conferencia lurañ munt universitarionakampi sasaw sismax. San Francisco Javier uka universidadnakampi. Ukaru nax conferencia churañ munt. Janiw ukat jaq tantachtapañax utjkiti. Ukat juk'amp jach'ax utjiti. Sucre mä 500 markataki utji. Conferencia jupanakax ist'apxanixa. Corazón de la mentalidad, jupanakax uka conferencia ist'apxani. Waynanakax amuyunakapaxa trukakiptaniwa. Ukana purt'anini. Ukatxa khititixa uñstay pastorax purt'aniniwa, jupaxa parlt'arakiniwa. Walja waynanakawa qillqayasxapxani. Uka reunionak utjäna. Gobernadorampi reunión utjarakïn, alcalde utjarakïn, tiempo jani alcanzkänti. Conferencia utjchirix sarakisayapx. Manax reunionanakat wal preocupt'asiyät, pero conferenciatxa janikiw ask yäqatätix. Ukat nana, ukham pastoraxa ukhar akharu reunionar saränxa, janira Corear purkasax, sarxasixa, narux situ. Andrés sismaxaya, Boliviar juta ukhaxa, wali, jupaxa pastorax kuns lurañ munänxa, conferencia lurañ munänxa. Uk ist'asixa, amuyt'asipxani jupanakaxa, amuyunakapax trukakiptaniwa, jupanakax qillqayasipxaniwa, ukatxa voluntariopxani jupanakaxa, ukatxa jiwas chikt'atawa trabajispa jupanakaxa. Ukhamaw wakt'aysna evangelio aruna qhanañchasa, salvación jaqinakar churasa. Aka noviembre tukusixa vacacionaw qalltani. Utanakapar markanakapar kutikipstxanix. Ukat qillqayasipxixa, ukat vacaciones utjanixa, ukat jawstanwa, teléfononakat jawstanwa. Ukaxa, ukham sasaw nayarux sarakitänxa. Kunjam sumaqchix lurasmaxa uka 30000 jaqinak qillqañatakix. Taqpach universidadna jumax sarañama sitan. Pastor Quina uka parlatap ist'asaxa. Pastor Ansax kunas utjan jupan iwpanxa. Natakixa ch'amjamakiway sasaw nax sisxayätxa. Ukatxa Diosax naruxa yanapt'ituw sasaw sayätxa. Diosaxa narux yanapt'ituwa sayätwa. Nax qawqsnayaxa gastxa akar puri jutiñatakix. 5000 dólar nax gastxa sasaw sitäna. Jumax jani kuns lurkatätat, jumax nayarux sawch'ukistaw, sawch'ukistaw sitänwa. Chika mara, chika arumäxänwa. Esposaxax ukaru atiendeskarakïnx, manq'aña, alojamiento. Ukatxa sapxituni jumanaka kuns lurapktat sänwa. Kuns jumax lurta sisti. Jani kuns lurtati sasaw situ. Max anatachkasmas ukhamawa. Narux mayjt'aytänwa. Pastoratakixa walja jaqi tantacht'aña uka askïnxa. Aka uraqinxa walt'atanakaw utjix markanakaxa. Mä ranking lurapxan. Wali jach'a ch'amani, hasta jach'a markanakaw utjixa. Estados Unidos, China, tercer país. Ukatxa, suxtirinxa kuna markas utji, Corea utji sasaw sän. 70 mar qhipaxa, wali pobrenwa Corea markaxa. Jani utjkiti ukham mä país wali suma. Ukatxa suxta kutixa, ukatawa, ukhamaw utji mä yatichañataki, mä pobre markanwa, ukat jichhax kunjamankta suxta lugaranktanwa, sasawa sänxa, gobernadornakax wal sum ich'kt'apxänxa. Coreaxa, Coreatxa yatiqasipxañäni sänwa. Ukatxa jani qullqi utjkänti. Aka Bolivia markan utji petróleo. Corea markan janiw kunas utjkiti, ni café, ni petróleo. Ukatxa Coreatxa wal exportapxix janiw. Ukat kunatsa, a ver, café janiw achkiti Corea markanxa. Ukatxa, chiqa Corea markatawa exportapxi yaqha markanakar, kunjams lurpacha. Ukat nanakaxa alaptwa uka café granonak alaptxa, ukatxa kuns luraptxa, ukat sabor wali sum wakt'ayapx kunjamas aka markan saborapax kunjamas muxsati, janich k'ask'ati, kunjama ukanak, wali ukanak yatxatapta, ukat ukhamarjamaw apayapta yaqha manqha, nanakax investigaptwa. Bolivianonakax kunjamas musq'at gusti, peruanorux kunjamas gustix, africanonakax kunjamaraks munix, ukanak wal yatxataptxa. Ukham yatxatasa café nanakaxa, yaqha markanakat alasawa, ukataw apayaptxa, ukhamar kunjamati jupanaka munkixa, ukhamarjam apayapta, ukatxa wal mundonxa nanakat alapxitux. Ukatxa Corea markax aljiwa, ukhamaraki, ni nanakanxa petróleox utjkiti, ukatxa nanakaxa petróleoxa alakipap wali, wali suma alakipaptwa petróleo tuqitxa. Jani Coreanxa utjkiti petróleo. Nanakaxa nayrankaptwa anqaxanakar apayañataki, exportañatakixa petróleoxa. Uka pachparakipï taqi kunasa. Janit petróleo kuns ukat lurixa. Ukatxa jan refinatak alix ch'uqiki, ukatxa Corea markan uk uñakipapxi, wali suma lurt'xapxi, ukat alxapxix. Ukata Corea markaxa, ukham wal qullqi gant'i, ukatxa ukham jikxatasaxa, wali suma adelante nayraqatar sarta mistuptxa. Yaqhip coreanonakaxa mayja amuyt'äna. Yaqhipanakax yaqha amuyt'anirakipi. Ukat ukhamaw Corea markaxa nayraqatar sartäna. Hyundai uñt'aptaxaya. Ukat Samsung jumar uñt'apxarakta. Gobernador equiponakapaxa wal ist'apxänxa ukanakxa. Jupanakax wali katuqapxäna. Jiwasan markasa ukhamäspa, jilsna jall ukham lup'ipxäna. Yaqhip coreanokax mayja amuyananakarakipi. Jumanak uñjaptaxa, mä chawlla kuy kuy sataw, iskitakiw. Uka chawllaxa, ukatxa, mä pecera satäkixa, ukan jupax jiltarakix, ukatxa 8 centímetrowa jiltxix, akchitjamaw mä juk'it ukhaw jiltix. Estanquex wala ch'axchixayanicha. Qawqhas jiltixa. Ukatxa 25 centímetro jiltxix, 25 centímetro jiltxix. Yaqha foto uñst'ayarak. Chacha, jach'a jawiranak uka pachpa chawlla kuyski. Qawqhach'akamas jiltpachaxa. Qawqhach'akamas jiltpa. Ukaxa. 125 centímetro jiltxi jach'axa, uka jawiran jiltix. Ukat gobernador wal muspara, kawkharus ukax apaspa, jall uka amuyt'añax. Uka 8 centímetro jiltipanxa, mä peceranxa. Uka pach chawllakiw jawiranxa, qawqhas jiltixa, 125 centímetro jiltix. A ver, wal amuyt'añjamaxaya. Corea markax wali jan walt'aña utjan Corea markanx, wali, wali pobre ukham tukt'atapxa coreanonakaxa. Ukatxa wali suma amuyt'aninakan yaqhipax. Cuando janisay kunas utjpana, kunas wali ch'amjamächix, pero jiwasax atipt'snaw, luraraksnawa sapxän jupanakax. Uka presidente utjän, wali ch'ama pobrezankapkayät ukhama presidente utjän, uka presidentexa. Jiwasan markasaxa sänwa. Manq'a churañ munänxa. Uka markan, uka maranakax, uka Corea markanxa, waljani manq'at jiwapxäna. Ukat uka presidentex manq'a churirist sän jupax. Uka presidentex wal lup'ïn siwa. Uka jiwasa, uka pobrezampiw nanakax qamapxayät, ukhamäyätan jiwasax. Guerranaka, Japón marka apnaqapxitäna 36 mara. Ukham pobrezan nanakax jakapta, uka jan walt'aña aynacht'añta. Ukhama janiw ukax kuna juchäkisa. Ukatxa, ukanak, uka pobrezampi manq'ata utjayasiñampi jiwarapxän. Ukat mä herenciam katuqayätanxa. Ukat chiqa janiti jiwasa amuyt'askañänixa, nayraqatar misiñatak mä juchäkaspas ukhama ukax tukt'xäna. Jiwaspas ukat tukt'a. Ukat inaxa qhipat yuririxa, qhipat nacira wawanakaxa, janiw ukhamañapäkit. Yaqha amuyunïxañapa jupanakax sasa uka presidentex wal lup'iritänaxa. Corea del Sur jupaxa jiltaña, jiltaspaw nayraqata. Ukatxa, jupax ukhama lup'is lup'isaxa, ukham lurapxän, trabajipxän, ukatxa jichhaxa, wali jach'a ch'aman markanakat suxta lugarantan anchhitax sasaw sapälänxa. Gobierno equiponaks wal ist'apxänxa. Uka peceranxa 8 centímetro jakix uka peceranxa. Ukhamarakipï coreanonakaxa yaqha lup'iwinipxiwa. Ukatxa jupanakax wal lup'ipxän, lurapxänwa. Yaqhipanakasti t'unjapxarakïn. Aka Bolivia markanxa, yaqhipanakxa, yaqha lup'iwinakanxa t'unjaskiwa. Pero yaqhipanakasti, yaqha amuyt'arinakasti, atipt'apxarakiniwa. Bolivia markxa jach'ar aptapxarakini. Ukhamaw jaqixa, janiw igualäkiti. Yaqhip jaqin p'iqipan lup'iwipaxa, t'unjañ amuyunipxiwa. Yaqhipanakasti, jach'ar aptañ amuyunipxarakiwa. Yaqhipanakasti, jan wali amuyuninakaxa, janiw jupanakatakiki munki ukaxa, wa t'unjakipuniniw markxa. Utjäwirusa, jakäwiparus t'unjaniwa. Uka COI, uka chawllaxa. Khitis ukarux tukjaspaxa, sasa jupaxa parlakipan. Ukham jisk'a pecerax jisk'itakixa, jall ukhamawa lup'iwinakasanxa, uka chawllax ukan jist'antata, jall ukham jist'antatäniwa, jani puedkti, jani trabajiñ pued, jani qullqi utjit, jani ukuns pued lurañ, jall ukham lup'iwinipxi yaqhipax. Ukat kuns lurapxixa, lup'iwiparu jist'antasi, amuyuparu. Ukaxa t'unjkaspas ukhamawa. Ukaxa ukham jan wali amtañan, ukhama wali jani puedti sirinakan amuyupaxa, hogarapxa t'unjaniwa, wawanakapsa, jani jupapachas t'unjasirakiniwa. Pero jani ukhamañasäkit jiwasaxa, jiwasaxa yaqha amuyaniñasawa. Lurasnaw jiwasax, ukhamaw jupax amuyt'ayänxa. Uka educación de mentalidad, es que ukaxa wali, wali importante uka yatiqañasaxa. Jani qullqi utjkiti económicamente, políticamente, jani utjkiti. Jall ukhama anchhitax Bolivia markan pasasktänxa. Puedesnati, atipt'snati janicha. Atipt'añasawa, yaqhipax jani atipksnati sapxipï. Ukat yaqhipax janiw utjawin ukhamakipini qamchi sapxipï. Jupanakaxa, mä peceran challwanakax tuyuski jall ukham llawintatäxapxipï. Ukatpï amuyt'añasax. Ukatxa educación de la mentalidad ist'asaxa, jaktaniwa sasaw sänxa. Ukat gobernadornakax wal sum ist'apxänxa. Ukat waynanakaxa trabajañ muniwa. Ukat waynanakax jutpan, ukxa yatiqappan sasaw, uka campamento mundial, mä jikisiña mundialmente utjan, ukaru jutappan sänwa. A ver, jumax kuna kasta mental, jumax amuyt'anïtas, uk yatiñäniwa siwa. Aka markaxaxa, negocioxax, trabajoxa, hogaraxa, janiw wal, janipin atipt'añjamäkit, janiw kun sum wakt'añjamäkiti sän. Aka juchanix jupaw t'unjanix jall ukham lup'ipxix. Corea markaxa, Diosaru Dios pagarasaxa, yaqhanakax yaqha amuyanipxänwa, yaqhanakasti yaqha amuyanipxarakïnwa. Yaqhipaxa t'unjañ amuyani, yaqhipasti atipt'añ amuyani. Ukhamaw parlt'äna uka pastor jupaxa, Corea markankir pastoraxa. Jupanakaxa jan antutpanti, jupanakaxa estudiasipkakpan. Ist'pan uka conferencianaksa. Aka Bolivia markan waynanakaxa, aka Bolivia markxa nayraqatar irptapxañapatak. Uka wakt'ayastanxa mä tantachaw mundialmente. Ukhamarak jilanakasa, taqi kun, taqi mayni ist'apxañapa jumanakax awisapxam. Amuyunakapa, trukakipani, trukakipaptati, amuyt'aptati. Lurasispat janicha. Lurasispaxaya. Amuyatamatxa lurasispat janicha. Kunapachatixa amuyumar jist'antasta jani puyrktistaw. Aka jaqix t'unjaniwasa, jall ukham lup'aptax. Aka markaruxa. Utjawipa, taqi kun t'unjanix, uka jaqix ukham lur ukatasa. Ukataw Coreaxa. Aka Boliviax atipt'arakispawa, mistarakispawa uka amuyumpi, uka chuymampixa. Nayraqatar sartañatakixa. Ukatxa, ukawa conferenciaxa educación, mentalidad ukaxa. Uk jumanakarux sañ munapxayasma. Jiwasanakax San Marcos liyt'tanxa, capítulo 7. San Marcos capítulo 7, verso 24, ¿no? Liyt'aw. Jesusasti ukat mistsusinxa Tiro ukhamaraki Sidón tuqinakaruwa sarxäna. Mä utaru purisinsti Jesusaxa janiwa khitin yatiñapsa munkänti. Ukampis janiw jaqinakatxa imantasïjamäkänti. Mä warmisti Jesusax janiw munkänti, sixaya. Jani khits yatiñap munkänti, sänwa. Ukham imantasiñjamänti, janixaya. Jani Jesusax munkänti yatiñapxa. Ukankatapxa. Ukatxa walt'at jaqinakax jutchispax sasaw sänxa. Janiw jaqinakax yatiñap munkänti. Ukatxa imantatañ munäna. Ukax imantasnat janicha. Jani imantasksnati. Jesucristo utankasaxa, Jesucristoxa, janiw may khitis imantaskaspati. Janiw arsupxätati sänwa. Jani khitirus sapxätat sänti jupax. Kawkharus mantänxa. Jupax samart'añ munpachäna, jan khitin parlxayät jall ukham. Aka alwatanxa, jumanakas uka pachparakipta. Jumanaka qhispiyasiñ katuqapta, ukham katuqt'asaxa, ukaxa Jesucristoxa, jumanakan chuymanakamar mantawayiwa, nax ukan jakäxa, jall ukham sasita, uka asxaraña, asxaraña, amuyuxasti chhaqhaniwa, jani ukham jiwasax puedksnat jakañxa. Janiw nayra jani walichiyäta, janiw uka pachpäkasmati, kunapachati Tatit Jesusax mantixa, uta manqhamaru, chuymamaruxa, ukhaxa. Ukat kunas kamachataynax. Mä utaruw purisinsti Jesusaxa, janiw khitir yatiñapsa munkänti, ukampis janiw jaqinakatxa imantasiñjamäkänti sarakipï. Ukatxa janiw yatiñ munapkiti misión buenan ukankiriw uk. Jan qhispiyät, janiw juchanïxtix ukanak yatiñ yatiyañinas munapksati. Pero Tatitux janiw munkataynati. Janiw jaqinakatxa imantasiñjamäkänti sarakipï. Ukhama aka alwatanxa, Tatit Jesucristoxa, Jesucristoxa qhispiyasiñ katuqtaxa, Tatit Jesusaxa jiwawayiwa juchanakas layku, juchanakas q'al q'umacht'awaxistu, juchanak q'al p'amp'achawayistuxa. Kunapachati Tatit Jesusaxa manti juman chuymamaruxa, jumax iyawsasaw katuqawaytaxa. Nayrjamakit juma jakañ munasktaxa, janiw ukham jaksnati. Janiw Tatitux antut'xiristamti, janiw nayra jaqjamak jakkasmati. Alaxpachataw aguacerux puriqani. Uka aguacerosti purisaxa, ukatxa laq'aru puri. Aka Chukiyawu markasa wali, wali aynachanakapi, callenakas sayt'atanakapi, ukatxa umax ratuki jaltix, qawkharus ukax sarxixa. Khaysa de abajo uksa tuqirupi umax sarxix. Nayraqataxa alaxpachat ukax juti saraqani, janiw akarukix quedaskiti janipi. Kawkhatix aynach tuq thaqtixa, uksaruw sarantxixa umax. Uka umax kawkharus qhiparpachix. Kawkhati wali aynachakxi ukharu, ukar puriñkama umax sari. Umaxa kathapiñ puedispati, alaxpachat manki saraqanki umax kathapispati, janixaya, janiw kathapksnati. Uka umaxa. Janiw ukax kathapiñjamäkiti, ukaxa umakiw jalaqtanix. Kawkharus qhiparixa, mä wali manqha p'iya ukharuw sayt'a ukaxa. Uka warmisti ist'ataynawa. Jani yatiñapis khitirus munkän mä utaruw mä purisinsti, Jesusaxa janiw khitir yatiñapis munkänti sixaya. Ukampis janiw jaqinakatxa imantasiñjamäkänti. Uka warmisti Jesusan ukankatap ist'asinxa, jupan ukaruwa jutäna. Juchaxaxa ñanqha ajayun mantatätap layku. Purisinsti, Jesusan nayraqataparuw killt'asi. Uka warmixa Sirofenicia sata yaqha markankirïnwa. Jupasti juchapata ñanqha ajayu alisuñapatakiwa Jesusaru achikt'äna. Ukar mä utar purisinxa, mantiwa, ukankiwa sasa uka warmix purïna. Jan walt'añaxa utji, mä phuchhaxa utji. Ñanqha ajayun apnaqatawa sänwa. Wawap uñjasaxa, ukhamaw llakit uñjasïnxa. Ay, wal apnaqasi, llakisi, aynacht'at uñjasi. Kunjams jakasp mä taykax wawap uñjasaxa, ukham uñjasaxa. Ukat Tatit Jesusaxa, wal jupax utjänwa, Tatit Jesusax qullt'arapitaspax sasa jupan iyawsañapa utjäna. Jupax uk suyt'askäna. Jumax ukhamaraki utjaskixaya, jach'a jan walt'añan jisk'itanak ukhamaxay utjix mä jaqinxa. Janiw jumanakakixa askicht'apkasmati. Janiw khit askicht'ksnati. Jani khiti jani askicht'kaspati jupapachaxa. Ukatxa, ukxa sumar tukt'aynaxa, yaqharaki utji, yaqharaki ukhamaw jakañ uraqinxa. Janiw tukuskiti jan walt'añaxa. Jichhax jichhüruw may uka askicht'äta jan walt'añ, ukat ukxat walikixätati, jani ukat utjarakiki yaqha. May mayapi utjixa. Yaqhipanakxa askicht'asnawa. Uka warmixa ukhamaraki utjänxa, jupax jan walt'añapa utjänxa. Yanqha ajayu wawaxarux apnaqi sasaw sän jupaxa. Uka taykaxa wal t'aqhisïnxa, ukan walt'añampi wawap uñkatasaxa. Jesusaxa uka warmisti Sirofenicia sata yaqha markankirïnwa, jupasti puchapata ñanqha ajayu alisuñatakiwa Jesusar achikt'äna. Jesusasti juparux sänwa: Yanapt'itay saw walpuni achikt'asïnxa uka taykaxa. Ukhamaxaya. Ukat kunsis Jesusasti nayraqata wawanakaya manq't'asipanxa, janiwa wakiskiti wawanakana t'ant'a apaqasina jisk'a anunakat churañaxa. Uka warmixa yanapa munänxa. Tatit Jesusax kun sänsa: Janiw askïkiti wawanakax manq'asipan. Wawanak manq'asipan. Janiw askïkiti wawanakan t'ant'apa anunakar churañaxa sänwa. Yaqhanakaru janiw qillqatäkit ukhama. Janiw wawanakxatakiwa. Uka warmisti, achikt'askakïn uka warmixa. Yanapt'aspänwa Jesusaxa. Uka warmix kunjam chuymanis uk yatiñ munän Tatit Jesús. Uka t'ant'axa wawanakxatakiwa sänwa. Janiw uka t'ant'a apaqasinxa jisk'a anunakat churañaxaxa, sasaw sänxa. Inas jumax kunayman jan walt'añäksta aka alwatan. Llakt'astawa, t'aqistawa. Ukataw jutaxa iglesiaru wali jisk'a tukt'asa. Pastorax kamsisa. Jumanakax sarxam siti. Yanapkäti siti. Naruxa jan wal parlxist. Jumaxa janchikirakitasa sarxam, ukham sispacha. Kuns lurapxas jumanakax ukham maynix purinispa ukaxa. Antes jumanakax arsunipktatixa. Chuymamanak jumapachix sasiptax. Yanapt'itay sapxi yaqhipax. Kunjams ukat pastorax amuyt'ixa. Juma jach'ach tukuritawa siwa. Janchikirakitaw. Jani oficina parlañ munt jumampix. Ukham sispachati. Uka warmitxa, uka warmisti ist'arakïnwa. Pero Tatit Jesusaxa mä anükaspas ukhamaw sarakïnxa. Kunjams nayax luriristxasa warmix wal llakisïna. Inamayaki parlxayt saspanti. Ukatxa uka warmix kamsarakïnsa. El verso 28 ukhansti, uka warmixa akham sarakïnwa. Ukat warmix sarakïnwa. Warmisti Jesusarux sarakïnwa: Ukhamaw Tata, ukampis jisk'a anunakampachawa mesa manqhata suyasinxa manq'apxi, wawanakasa jalaqtayapkisa uka manq'a t'unanakxa, sasaw sänxa. Kunsa aka warmix sataynax. Kunas utjixa. Aka warmisti jisk'aru tukt'äna. Mä jaqixa wal janila palixa. Jani sint'askiti. Kunjamsa ukax mä umax jisk'ar tukt'irjamax utjaspati. Mä ch'amjamaxaya. Aka warmisti. Kunjamsa jisk'arux tukt'aspaxa, mä anutxay Tatit Jesusax sarxam umax janiw anunakar churañax wakiskit sichixaya. Kunjamsa aka warmixa, ukham, janiw jupax unxtkänti. Jisk'ar tukt'askakïnwa. Warmisti Jesusarux sarakïnwa, ukhamawa Tata, ukampis jisk'a anunakampachawa mesa manqhata suyasinxa manq'apxi, wawanakana jalaqtaykisa uka manq'a t'unanakxa sasina. Suyt'asaxa, mesa manqhat suyt'asaxa, uka wawanaka jalaqtayapki ukat t'ant'at manq'apxi, mesat jalaqtki uka t'unanakxa sasana. Cuando jisk'atpachasa, janiw munkänti jupaxa jitiqtañxa. Tatit Jesusax anu situwa. Janiw yaqhipax ukxa munapkiti ukxa ist'añxa. Kunati wali sumak ukak yaqhipax yatiqañ munapxi. Parlkasax, ukat kunanis uka warmix uka chachaxa, nayax amuyt'asta. Ukatxa, ukham parlkasax kunanis chuymapaxa. Amuyatataxa, umarux wali respetompi parlxayt'ata, pero utjaskiw chuymapanxa. Ukatxa parlkas, parlkas ukhamaynax ist'iwa. Janiw narux parlkitut nayraxa, pero ukhamay parlt'asa. Chuymap ist'asax, parlkipan ist'asaxa, taqi kunaw maynixa amuyt'i. Aka warmisti Tatitumpi parlatayna. Ukatxa yatiñ munäna chuymapxa. Kunjamsa ukxa anur churiristxa, sasaw maynix lup'ispa. Janiw askïkiti saspaw. Janiw nampix mayacht'atäkiti. Ukatxa kunsa jupax sataynaxa mayamp liyt'apxañäncha. Warmisti Jesusarux sarakïnwa. Ukhamaw Tata, ukampis jisk'a anunakampachaw mesa manqhan suyt'asinxa manq'apxi. Wawanakax jalaqtayapkisa uka manq'a t'unanakxa. Jupaxa, naruxa situ anu sarakitusa, pero jupax arsuskakïnwa. Jupax janiw amukt'känti, suyt'askakïnwa, jisk'a tukt'ata. Anunakax kuns lurapxi. Jisk'a anunakaxa. Mä dueñoxa anurus tuqxarakiwa. Saram sarakiwa. Kunsa uka anu lurixa. Hasta wich'in jawq'asix makhati jalanaqt'arap. Ukatxa Jesusax narux anutaw sarakitusa. Nax anux kuns lurixa. Ukham jupax iyawsi, ukax kuns lurixa. Anunakax kuns lurapxixa, mä utjawinxa. Dueñox kamachis, mä dueñoxa anurux apanuk maysar. Ukat anuxa colerasin chhuxkatawasat jaltawayxi, janixay ukhamäkitixa. Uka anupax walpina narux thathitux sarxasiti, janiw ukhamäkiti. Kuns lurixa, amtasiw. Kunsitus, uk amtixa iyawsañ tuqin jakañanxa. Anukasax, maynix anux kuns lurixa. Ukat anusti, ukham jan saramsataxa, jak'acht'asiwa. Jupax walis jisk'a tukt'asaw dueñopar jak'achasi. Ukatxa mesa manqhat suyt'apxiwa. Mä jisk'it jalaqtaychini sasaw jupanakax suyt'apxi. Dueñox churit janich. Churiw qhiparuxa. Churiwa qhiparuxa. Amén. Anuxa jisk'a tukt'asa suyt'änxa. Ukakipaki uka warmixa suyt'arakïnxa. Ukhamaw anuruxa luri mä jaqix dueñopaxa, pero ukhamaw pachparakit. Ukatxa saskakiw Jesús. Jesusaxa ukxarux sänwa. Walik sasktaxa, sarxam, yanqha ajayuxa phuchhamatxa mistxiwa, sänwa. Tatit Jesusax churatänat janicha. Sarxam, janiw anur churkirist sänxaya, pero ukat maynix janiw naqtkänti. Vueltat liyt'snati. Jesusax ukxarux sänwa. Walik sasktaxa, sarxam, yanqha ajayuxa phuchhamat mistxiwa. Tatit Jesús ukham situwa. Kunjams Tatitux narux situxa, jumax anutaw sas situxa, janiw jupax ukhamiskänti. Ukatxa anu sarakitusa, jupax sänwa, janiwa. Anunakaxa suyt'apxarakiw mesa manqhanxa. Taqi mayni juntu liyt'apxañäni. Jesusasti ukxarux sänwa, walik sasktaxa, sarxam, yanqha ajayux phuchhamatxa mistsuwayxiwa sasa. Ukhamaxaya, amén. Kuns Tatitux churänti. Yaqha palabras sänxa. Ukham satamatxa. Ukxarux sänwa. Walik sasktaxa sänxaya. Ukatxa supayaxa mistsuwayxiw wawamatxa sänwa. Ukat jupax kamsisa. Jupax situwa. Supayaxa mistsuxiwa wawamata. Wawaxaxa jan walikipini ukham sixa, jani ukham, uka supayax mistxiw wawamata sän Tatit Jesusaxa. Ukatxa warmisti utapar purisinxa, juchaparuxa ikiñankaskiri jikxati, ñanqha ajayusti jupatxa mistsuwaxatänawa. Juparuxa jikxatatänawa ikiñan winkuskiri. Ñanqha supayxa mistxataynawa. Nanakax aka lugararu purt'anipta culturu arunak ist'añataki. Ukhamacht'asnayax, ukhampipi lup'iptaxa. Qullqi manunaka usutäpxi. Qhipaxa uka aynacht'atatxa sumaru jakasiñ munapxi. Yaqhipanak iglesiar jutasaxa arunak istkix, jani taqpach jupaxa katxarañ puedkiti. Jani taqpach iyawsañ puedkarakiti. Nayaxa iglesiar sarasaxa juk'ampi tukt'xixa. Amuyt'aptati. Juk'ampi jan walis uk kunsa amuyt'aptaxa. Kunapachatix seminarior manti ukhaxa. Ukatxa seminarista capítulo 1 jist'aram. Ukat Diosaxa akapach alaxpach luratayna. Ukaru jist'ararakitäna juma jutañamataki sasina. Jumanakaxa liyt'apxam. Seminaristanakaxa, ukham ist'asaxa, wal anutt'asiptanxa Bibliatxa. Ukham jumanakaxa anutt'asipxam. Ukham si ukax sasinaw saraktanxa. Pastoraxa Bibliaxa jist'apxiwa. Ukatxa, uka tantachäwinxa mä phisqanikiw yatiqixa. Qhipanakax ukhamak chhiqtayasxapxixa. Jumanakaxa aliq p'iqir yatiqatampikiw jakañ munxaptaxa. Janiwa lurañarux uskusxaptati kunapachatix jani sum entiendipta ukax. Chuymanakamanxa ch'usakïchixi. Kunapachatix aka arunakar iyawstan, yatiqtan, iyawsañ ust'araktan, suyt'araktan, capítulo 1, 2, 3 liyt'atan, hasta juk'amp liyt'askaktan, ukaxa katxarxtanwa aka chuymaru mantxi. Jichhax uka chuymanqhi ukxa sartatiwa suyt'aña, iyawsaña, Tatitun chuymapampi parlaña, uka arunakawa ch'am churxtamxa, uka arunakampiwa jaqinakaru parlxaytaxa, seminaristanakasta wal yatiqapxi juk'amp juk'amp, ukat jupanakaxa juk'amp juk'amp jilt'a, yaqhipanakaxa aynacht'iwa, jani entiend amuyt'kiti, ukax aynacht'atakirakipi. Jumanaka Bibliaxa, jumanakatakix jan waliwa, sasaw jisqixa, coleratax jan yatiqaptapxtxa. Aynacht'atawa, siw. Yatiqt'am, sum katuqam, yatiqam, sasaw seminaristanakarux jiwxixa. Ukatxa, Tatitun chuymapawa, jumanakan chuymapankañapaxa. Ist'an, jiwasa ist'atan aka alwatan aka warmixa, mä jan walt'añankänwa, wawap tuqita. Wali ch'amjamaxi, Tatit Jesusaru wal achikt'än jupaxa. Janiw naxa jutkti anunakatakixa. Sänwa. Janiw churkirispat wawanak jan t'ant'apxa sänwa. Uka warmix ist'änwa, ukat kunsänsa. Tatitux narsituwa, Tatit Jesusax. Janiw nax anunakatak jutkti sänwa. Nayax wawanakatakiw jutta sänwa. Nayarux anurjamarus uñkatituxa, sasaw sispachänxa. Ukat anjamasti, Naxa manq'arakiristwa. Ukaxa, mesa manq'at suyt'asaxa, wawanakan jalaqtayki ukana t'unanaks manq'arakiwa, sasaw sänxa. Nayaxa muntwa. Nax janiw askicht'añ puedkti. Tatit Jesusasti kunsänsa. Jumax ukham sistawa. Jumaxa chiqak arsusktaxa. Jesusasti ukxarux sänwa, walik sasktaxa. Sänwa. Sarxam, ñanqha ajayux phuchhamatxa mistsuwayxiwa, sasaw sänxa. Ukat utar purt'asaxa, purisinxa, phuchhapaxa ikiñankaskiri jikxati. Ñanqha ajayusti jupatxa mistsuwayxataynawa sarakipï. San Juan qillqatanxa, capítulo 8. San Juan capítulo 8. Versículo 32. 31 liyt'añäni. Capítulo 8, 31. Juparu iyawsatayna uka judionakaruxa Jesusaxa sänwa: Jumanakatix chiqpacha sayt'apxasta, kuntixa sapksma ukhamarjama, ukkhaxa nayaxa chiqpacha discipulonakawa tukupxäta, sipï. Juparu iyawsapkatamana uka judionakaxa Jesusax sänwa: Jumanakatixa chiqpacha sayt'asipxäta, kuntixa sapsma ukhamarjam, ukkhaxa nayan chiqpacha discipulonakawa tukt'apxäta. Uñt'apxarakïtawa, uñt'apxarakïtawa, kuntix chiqäki ukxa, uka chiqa kankañansti qhispiyata sarnaqasiña churapxarakïtam. Ukham sasaw sänxa. Jupasti sapxarakïnwa: Nanaka Abraham wawanakapäptwa, janiw kunapachasa esclavopti, kunjams jumanakaxa arsut qhispiyatañatakixa. Ukat Jesusax ukxarux sänwa: Janakwa sapsma, taqi jucha luririnakaxa juchana esclavopäpxtawa. Mä esclavoxa janiwa mä familia taypinxa juk'ampi, mä wawaxa familia taypinwa, ukhamaxa yuqatixa qhispiyasiña churapsmaxa, chiqpachapuniw qhispiyata sarnaqapxäta, sänwa. Jumanakaxa amuyt'aptati, arunakaxaxa qhipariwa jumanakan taypinxa. Jumanakatixa arunakxar iyawsapxätaxa, chiqpachapuniw qhispiyatäpxäta sarakïnapï. Kunjamsa, a ver, 37 ukhan kamsisa. Nayaxa yatwa. Nayaxa yatwa. Jumanakaxa Abraham wawanakäpxatamxa. Ukampisa jumanakaxa jiwayaña munapxistaxa, arunakax jan katuqapxatam layku. Jupanakaxa, Tatit Jesusax parlxayänxa, janiw jupanakax ist'añ munapkänti. Pero Tatituxa qhanwa parlxayänxa. Kuntix qhantix jumanakat parlxayapxsma ukaxa, samarañ jikxatapxätam. Uka chiqaxa jakañ churapxätam sänwa. Nanakaxa Abraham wawapäptsapi, jupaxa kunjams nanakaxa libre jikxatasipxirist, jall ukhamaw lup'ipxän jupanakax librisip nanakax sapxänwa. Pachpaki, pachpaki ukham. Uka arunakax qhipartixaya, mä jaqin chuymapanxa. Yaqhipan janiw qhipartkiti. Yaqhipanakasti qhipartawrakiwa. Ukatxa vueltat jiskt'asipki kamsiristsa, kunjams siristxa, jall ukham lup'isipki yaqhipanakaxa. Ukat yaqhipax grabapxam, ukat ist'apxam. Pachpak parlaski. Pachpak may parlix. Jan jumanakax amtäwimamp lurapxamti. Imayti maynixa, uka arunak ist'asaxa, niya qhipax imapkiti, amt'asxapxiwa. Aka alwatanxa, uka warmit parlawaytanxa. Uka waxt'äwi katuqiri jupax jutatayna, Tatit Jesusatxa. Tatit Jesusaxa walim wayj parlana. Mä animalakaspas ukhamaw warmirux sänxa. Janiw anunakarux wawanakat t'ant apaqsax churkiristi sänwa. Aka warmisti sarakïn. Ukham sataxa nayax mayjt'astwa sasaw jupax sänxa. Ukatsti, uka anunakasa mesa manqhat suyasaxa wawanak jalaqtayki uka t'unanakxa manq'apxarakiwa sänwa. Uka anunakaxa mesa manqhat suyt'asaxa, ukatxa suyt'apxiwa, ukat Tatit Jesusax uk ist'asaxa, iyawsañapax utjiwa. Nayarux iyawsituwa. Ukatxa Jesusa ukharux sänwa, walik sasktaxa, sarxam. Ñanqha ajayux juchamatx mistxiwa, sänwa. Ukham utapar purisaxa, jikxatänwa. Ukhamawa Tatitumpi jakañaxa, iyawsaña. Kunti liyt'ktanxa ukxa, mä yatiqtan ukxa, mä practicar uskuña. Tatituxa jiwawayiwa cruzan, jumanaka ist'aptat janicha. Uk ist'atanwa. Uk ist'asaxa, nay juchanit sasipkaktawa. Janiw ukax askïkiti. Janiw ukax chiqäkit sapxi yaqhipaxa. Ukatxa maysar apanuk. Ukatxa lup'iwiparukiw iyawsi. Juchanakas saq'a q'umachawayiwa. Pero na juchararati parlstxay. Ukat arunakax si janiw juchanïxtat sistamxay. Q'umachxtamwa. Taqpach juchanakam q'umachxtax sistamxay. Janiw juchax utjxiti. Taqi juchanakaxwa amt'achawaxistuxa, ukhamaxaya. Ukatx nayaxa wali sum lurañ munayäta. Jani puedkarakti. Uk ist'asaxa. Ukat imasawa. Tatituxa irnaqaniwa, jumanakax iyawsapxañamawa, arunakax uk yatichistu. Reunionanakas ist'aptawa. Uka aruxa qhipariwa. Ukarux iyawsañamawa, amthapisiñamawa. Ukat Uka arunakaxa sariwa, ukatxa irnaqiwa chuymamanxa. Khakamawa parlt'awaytan Tatitun arunakapxa. Orañäni. Dios Awkixa, aka alwatanxa Dios pagarsmawa. Uka warmin ist'asaxa, jupanxa jan walt'aña utjäna. Wawapaxa supayamp t'aqhisiyatänwa. Wali llakt'ata, preocupata jupax sarnaqäna. Ukaxa wal jupax usuyän chuymapxa, llakisiyäna. Ukatxa yanapt'irista sänwa. Janiw jupaxa, jupapachax kuns kamachañ puedkänti. Mä uru ist'atayna, mä utaruw mant Tatit Jesusaxa, uk ist'asaxa, jupax sarataynawa, ukat jupax achikt'äna, wawanakxa ñanqha ajayun apnaqata sasina. Ukatxa Tatitux säna. Janiw nayaxa anunakaru wawanakat t'ant apaqsax churkiristi sänwa. Ukham inas yaqhipax kunjamrak ansitaspax sasinxa, sarakpachänxa yaqhipanakaxa. Ukat ist'änwa arunakxa, Tatit kuntï parlkän ukham, narux anutaw sarakitusa. Janisi ukax gustkiti uka palabraxa. Kunjamtï siskituxa nayaruxa. Uka anunakasa, mesa manqhat suyt'asinxa, wawanaka manq'kixa, ukanaks t'unanak jalaqtki, ukanaks manq'apxarakiwa sasaw säna. Ukatxa, nax yanapam munapuntuwa sänwa. Ukham ist'asax Tatit Jesusax sänwa. Wal jupaxa. Ukham chuymapax wali askiw suyt'äwimpix, suyt'askiw arux sasina. Mä, janiw jupax anusatasa, jupax mayjt'ayaskiti sasina. Ukatxa. Uk kuntï arskta ukax aski, ukhampuniskiwa. Sarxam, wawanakam, wawamax walikïxiwa sasaw säna. Ukatxa, supayax mistsuwixatänaw, uka wawatxa. Ukat warmixa wali kusisitäxänwa. Ukat arunakamax ukham yatichapxit. Uka nanakax mä campamento mundial suyt wakicht'asipkta, ukansa yanapt'apxitay, Tatay. Dios pagarapxsma. Jesucristona sutipxaru. Amén.